Hola, hoy vamos a ver cómo desactivar sonidos y vibraciones táctiles en Xiaomi 17T. Para esto tendremos que acceder a los ajustes. Luego bajamos y buscaremos la pestaña Sonido y Vibración. Bajamos y desmarcamos esta posición para quitar vibraciones y luego abriremos aquí la última posición Ajustes adicionales. Aquí podremos desactivar sonidos y bueno, tendremos que desmarcar sonidos de toques, esta posición y también tonos del teclado de marcado. Y claro, si nos molestan otros sonidos como de capturas de pantalla o de carga, aquí también podemos quitarlos y es todo. Gracias por el vídeo, danos un like y suscríbenos. Hasta luego.